maramarangi poparan niya pung tayo putua si porang si pituama. Suang ni ma dihamu akarajan nahu dapat tami dia hutau salhu nak kanan liat nalulu. Lau bukaw nami masongon magbuat tuan ni ulon nami asa jumolo kami marsetabi dia dopan ni rajai. Jadilah songon ni mamung padde nami. Wah nunga bersedia be hamu. Jadi mulai tema nunga hutangi kami be di suara ni une munai manang pegodang munai di selani pay maso hutor kami songon tortor nami di tuan ni ulon nami di bagasat tikion atau ngamang padde nami asa alu hodamang majolo tude bata namar tua si topa langit dohok tano tarlumuwi ma hita jolma manusia salhut nama pangisini tanoon alu hodamang ma laus udu tidamang ma dia alu nami tu sahala ni opong nami namar sangapi dohok sahala ni naboru nami dohok sahala ni aka natoras nami naung jumolo majulo ni hami asang giat makorasi sahala ni nasida suang songoni hami di bagasan tikon di bagasan hayu pason di nama buat tua ni ulon nami alulud damang ma tu sahala ni opong nami Maulah te mamang pandai nami saunari be alu damang majolo tua mata raja inata suri pada di salhut dia kehabonaran ni hutaon raja nani dapat pemerintah setempat salhut nama asa anggiat tong manulupi nasida dia ke raja na adong di hutaon asa di bagasan ulon namion di bagasan las ni roha nasihat tuhani alu damang ma Maulah te mamang nunga sikok be dia luhud damang be tu salhu na tarlumubi ma tua mata namar tua de bata sonare be dihita salhu na lau mamukka mahita songot tua ni ulota jala laos manortor hita di poguni alaman namar jualon atong didot nama tua asa sianjur mula topa sianjur mula gabe asa marmula horas marmula na tinopa salhu na hami salhu na di basikat tikion bae maamang godang na ima godang mula-mula Maulah te mamang sayang giak matutu marmula gabe marmula huras matutu pinit taninilon nami di bagasan tikion jelang giak rumah tangga nasi tiruonon anak nami do parumain nami atong naing mga liak mahami amang pade nami asa liat panggabian liat marhorasan di pogu na marapang na marjualon tarlumui ma di hami salhu na poparan pong namon dapot to maamang godang liat-liati hamu boru nami huhu ma tomu-tomu hamu hami salhu na songoni ba dapot to mamang tomu buang kau tak? Mana kaliling.
Pai Saida. Sahari Lai. Pai Saida. Ya, mula utempat, mula utempat. Oras, oras. Mula tema di Tuhan pardengkan basai bolo tumpe dia kana hurak kita mengenai sokon nama buat Tuhan ya kau lauta atau marpangaju masalu na kamata raja ina tasuri pada sonari petu tunung lihat be panggawian lihat parhorasan di hita saluhna atau naing marisok kita naing marsi sabian na patuk marsi sabian laos marsi siukan na patuk marsi siukan ale bolo tung siaknya pangidu aku di hita na maramarangi laos disom mata patu pa songon namar meme anak kota do parumeta buah do surat tak kababa ale bolo hubereng musewa ton aturan nanya bolo tu boru tapeliana do tiki buah alas bolo tu siak dia mangboru nami mangiu mahamuji balakang nami buah kamang boru manang naliano kami do tiki tu musti tu hamu buah mars taliat do tiki tu halaki onggoti songoni mamang boru na basa disima jo hamu bojong-jong hami majolo ditikion isongan nambar meme do anak parumen nami amang namalo nami na yung patubaw nami masongon na manabay panupay hiyon ni anak daw parumen nami los di som mahu patuduhami songon holong nami songon namar meme anak daw parumen nami bayam majolo gudang na nahobartusi.
Molati mga papa. Jadi songoni maraja na yung boru na basa. Na boru na lagu. Tikyopo basa hatami bar kiat dihamu. Amang boru nami. Ami Roma jambar soba tuamu kada tulang. Tung tualot tambar soba roha bujuramu. Balas marah muda. Tulang nang. Oni sirona. Gabi amang boru alila sumar soba mahamu ison las patu pahamu masih patu pahamu na tu bisa mo tersongoni do kuno angin. Kanina ma aso ng pola 2 haliben. O ido, ya, pitamu magudang na, namang boru. Ami nang Roma na mga bagula-gula namin. Pagka mo jugod ang nahupartisi. Iya. Atau sikat tamu mak kaburu, ya.
Pahicana baru, pahicana baru. Iya. Iya, iya. Pahica, pahica. Jadi, ay buha dong sidok. Rowan Marsoba no pengolah tangan Marsoba dia mau belum nang terba. Tung songoni terba kami. Wabay no. Saya bawa tama semua ke partai demu tepatnya matahari batas saya tutur mereka pasariat. Asa dong lenon nami tuhamu ka budai. Pajagar kamu bujul narion itu don nami. Wala tayong buru. Jadi tang song ni madihita na maramarang giba. Asa sehali mga makamalati hok kami bunasut. Situ borang sipitu ama. Raja di dongat tubuh. Raja na perlu di bapak nami. Mauli ati marihamu na di naringkat naulion. Di naro di marsada di roa hita. Nalau mengadopi pamasu-masuan ni anggi nami. Saya tua mana ke gajang ni umur lian di hai bacot di tadi silon nyaron. Asang giat tudurna tusadana hita di akak ulau. Raja ni amang boru nami. Amang boru. Mauli ati marihamu na sopamunai. Sayang dia matuturi pasu-pasu tuan akan di zaman tengah muna. Di roh hamu marsoba tu hami ula-ula muna. Di bek kamu do bunga-bunga tangan nami. Raja ni amang boru. Sayang dia madi jalan narion di pasu-pasu tuan mamu. Saluna menang dari dia memang alaka. Hamu ula saluna pinopar ni amang boru nami. Turia pia maju jujur makara putar kepabangan doang beruna. Mau lihat soni mahata sa nami. Yo putua situ orang si pitua ma baru bere nang bebere nami. Terlumbu madihita na maramaranggi. Anggia mamarhiteho dia kapabenan muna. Maradupon anak nami do paromen nami. Asagay bebohal na sida may nalaw bentuk keluarga ba. Rumah tangga ni baru. Walau tumpe holan hata mau liatin angin na bahu pasak roha nami. Sia Tuhan ini madapot tak balos na manu. Beradapon dia ka nata ula. Langsung ni madihamu meraja yang boru. Martami yang nagomos do mahami. Anggia mamora salahu na hamu akamang boru nami. Asa jagar hami aka salu ula-ula monon. Jadi dia ka bere-bere nami be. Temang nami sehat-sehat ibu rumah gorang dak kana met. Jala ahapin na niulu muna saya dapat yang boru da. Song ni majo hata hamu lete siak kami bonasu. Daw nga las baru hamuna. Sada mahita saluna. Jadi lah songoni ma pay maso si titiona. Songoni manang dihamu hula-hula nami. Naniabangan lubang gaul. Asa nugsikop dihami tortor suhuton asa mangarade mahamu. Alay marpangido kami muse las disom masaluhu na di tulang nami saluna. Raja ni hula-hula nami na ibaho ima dohok malau. Saluhu na matulang bonatulang bonanyari dohok hula-hula na maramaranggi. Asa sauduram ma akarazayan non imadung sikop di ulaon nami on. So ni majolo parbawan di hamu salu raja hula-hula nami. Atau ngamang pada nami. Mga sikop be di hami tortor bona suhu dia kaburu bere bere nami. Atong kinahu ay tio di bayan tu panuhatan. Bay si tio las padomu ma tu hasatan nai. Dapat to mamang. Sada dua dolu. Horas. Horas. Asa mangarade mahamu tarlumoy madi tulang nami hula-hula nami naibaho salhu nama nau parsanga pihami polotung pehamuan non dung sikop raja ni hula-hula nami na yabangan ni Jolo polotung pehamu ipudi raja nami balasma rohani razai alai marpangidua kami sehali masuk ma salhu na dia ka tutur ni raja ni hula-hula nami jala marsuara marajai maraja memang baru natohong may memereng waktu hita alay na sungod dia be tutur niya dati tong dohitan mars bendos ni roha dang ido amang baru bolo hami ulido roha nami disi molo sa berdala pihami do hula-hula muna sa luhuna hami pelas do roha nami sungod lima ido raja nami olo jadi hulala ngaboy behay manggora te amang olo baru raja nami dos maroha ugora ma salon akahita oke Songoni madihita suhu parboru lubang gaul naro sian kabajahe bagai kape senina sembuyak kami barus bergana
Kubu Colianare, bagi KP Kalimbubu kami, Sembiring Colia, Bukit Rastamandu Sinalanan. Sada perdalan kita Kalimbubu, Tarlumowima, di Hamuna dongat tubuh nami nahodopot kami di Hutaot. Anak di Dainang, Sangapon, Hupasa, Matudamang, Asagora Damang ma, dihita namar hamarang kinamar dongat tubuh. Dohok peparan ni, dongat tasapadan si Hotang, Hupasa Tamima, Tudamang. Mau lihat Mang Tua. Jadi songoni ma dihita. Gora-gora ni nakaing dongat tebusya sa berastagi bagai iya. Beda iya, adi dairi dari Tanah Karo ada bedanya. Jadi sama masuk kita nanti semua ya. Oke. Jadi songoni ma dihita nomor dongat tubuh peparan yang muta si Raja Lubang Gaul. Nah dong di desa Dawalon siap pergabiran, siap sileu-leu, sian bulu ujung. Tarlumabi ma ada di barisan si Holeon. Saha pinopar ya buta to kamar pun. Luba batu bagar nahor. Dohok do kamar pada si Hotang. Narong di luaton. Dohok pinopar ya buta to si Paholon. Na parjolo bagariang huta uruk manu kalit si Tumeang. Itapunan. Sali masuk meta Raja Nami. Tulang nami si Tijak. Bora tulang nami si Tumorang. Bora nyari nami Ninggolan. Tulang na robot si Hopping. Na hula-hula na marhamaranggi. Na parjolo rajai lubar raja manurung maha si Hopping na baban. Dot hula-hula na majai si Tumorang dohot Jawa. So kono mado perdalan na. Kai di Banari, lika. Ha? Si Matubang, sana nari, si Matubang. Sabar dalam mahita. Alayang ko na parjolo, ulu ditandok marijolo. Ngo baca turkan due, uga. Songon si Jalo titim marakup Boru tulang Bainison dihita margane kena di baho. Horas Pir. Ay dia. Dot saluhuna diak kadongat tubuh nami. Peparan na puta si Rajaluan. Suang soni do boru bere do tibe bere nami. Dohot diak kadongat barpadan, dohot dongas samudar. Asa mangihut manok kita. Dipudin ini hula-hula na bangon. Jala di siman non pajuot tong tuhita. Sian pamurota markasi toha. Olor Soni aja. ma pinabotoho tuhita sa luhuna. Aka tulang tarlumobi. Dihamuna si sada pangalian na boru. Marga Malau dohot hutagaul asa si sada perdalam mahita sonima jolo gora-gora sian hami si sada pangalena boru marga nebaho mo lihat ma So ni ma Raja Nami. Walau dong si ko ano masuk Raja Nebangan hugora do petok kamu. Bertubuh namin lupa betu. Takas na ibo kami barita, puro dual-dual sar do barita. Bolo hita, sisada anak, sisada puro do hita. Sabar dala kita par si doli, anek denak. Lupa betu. Ya tu si amuru na urokoni. Oke. Gabi, mau lihat upasa tu amang boru. Jadi so ni ma Raja Nami. Bola tema. Atong amang parmusik nami. Dinaing tomu-tomu nami ma Raja ni hula-hula nami hula ni Nebangan lubang gaul salhu nama dia ka Raja ni hula-hulai. Dapat to ma godang na hubartusi. Tatomu-tomu huso. Tatomu-tomu. Elo. Elo, huso malangsung tomu. Elo. Oras ni Raja ma. Oras pa di Raja. Oras mamang boru. Oras. Oras pa di Raja ng boru namin barkal Di semua. Raja.
Pararti hadiah madalan ni hula-hula yang nom panom-nom. Ano dotong? Hula-hula nami opong nami sa luhut na. Asa dapat tom panom-nom nami sa utong-utong muhami utong abagas nami. Oh, masuk Marazai. Masuk Marazai. Horas Madirazai. Horas Madirazai. Sawani mabulorong lebediak na hula-hula namin na sa Tarjo. Asa Roma ang wakainan. Amang, ay tumbiya hurang manggora hami di sa luhut na. Raza ditutur ni hula-hula namin. Asa siko mahamu rohula. Halo. Di somma gondang bula-bula, las di somma gondang sompa, las di somma gondang permeme, las di somma gondang pol-pol. Dapat tuh damang. Iya, maju 3 kali, mundur 3 kali. Ya, maju kita mesti. Itu. Iya. Sahali naik, sahali naik. Dapat tuh kesana. Ya, dirajai hula-hula nami tabunan. Disiamun nami perhudul dirajai satu bonani hari nami. Ya, bagi kami kali bubu kami colia. Arah kemuhan kami kam. Ya, arahin perhudul dulu.
Nasongonima di saluhu namar holong nero di hami. Dia katulang nami partikian osa ma dia karaje. Alas ada lagu dua bere munak katulang. Gabi Tulang Amang Boro. nami saluhu nama lubang gaul rombongan. Tu songonope di tikion na boy hupas atami songoju na susadia balas ma rohani razai. Martami yang marazai dia karena mangiut asa dapo akan naluluan jupang akan jilahan nami. Atong sama songon dinot nama tua asa titima na tinoba jari manis do na hapiahan na. Tu songonope razai nabi na boy hupas atami sa ituhat tama amang Ima tu Amang Boro. Jalang di Jolo nama Amang Boro. Marsi jalang na julo na ma. Iya. Ala na sukot. Jadi songono bapak ko na rosyat tarutung, bapak ko na rosyat tanakaro. Molotuk pero di Jolo ni babawang taringo turu-turu di Sipanganon. Sudah itu hita parda. Terlumobi ma di Rajayate hula-hula nami saruna. Molapang namar Jolon. Raja na Amang Boro dilas nyorohan nami. Di bawah kami do deson indah nalas namari di atas ni pinggan nahot. Dalam nami martangiang mo tu hamu salut da raja na Amang Boro nami terlumobi ma tu hela nami do Boro nami. Amang Boro odo pina buat terpotong pahami. Sitok kami idang nama kulit tami. Anggi matuari akan mengkutol makoro pasu-pasu mau dihamuna salut naon raja ni Amang Boro nami. Raja ni Amang Boro sangon hata di pingganom baru nami tu hamuna asa hok ma pertuturata hok ma panggabian hok manang para horasan sangon hata ni dekion satahi saulu amamu hudoluk tu taruan. Anggi dapat akan taparsita mari ton ulata di bagasan ulat ta sadarion. Raja ni Amang Boro
dohono nami masongon hatani na matua na madok asa ni topa mahudali ni partoba tajong dong kusapuna oras mahami marga lupang kaul na patupa hotek ketu hamuna salu na raja demang purnami tu gabi na tu gadda matong di hamuna dali kapawa gabi horas sisa dah hata mahita upasa mahurajai hula nami rajai tampunan nyot tulang pak idea pangguguhina deketay olo isong matulang nyot tulang Jadi sewaliman aja yang ngomong, bukan siko. Bohano menggorong-gorong siko pemula kali yang diturun-turun. Jadi seorang sapi-sapian loh. Kalau ada huidat penghunian rumai, asik gula mon. Ang borong kurang dihuton. Rohamado tu sa sarwando manguru di bari babu na naro sa tanakaro. Berbagi dapat pagulog na. Si Galingki ay sinipin gulat bisa nagkabur ko niya. Langsung aja tuh lagi bersatu deh, kenapa kok ini? Oh. Masalah, magbibi. Boruho tapi roho heranami. Proses kamu sa pinamanguru. Oh no, ini ko silipo. Pariski Bibuido. Wah, masa itu lagi. Orang lebih akan upah tuson. Satu teke. Husa dah. idahan mo coba Idahan ini robek tuson. mereng jamang na tu amang kapung nih Ayo pero idahan nakitnya ada pe yang apa suhu bolon nih Mardala kamu unang rarap si bagi kau. Oh Pak Maison, dua hanan. Usadu sahalak. Naiko de be galari mangan. Sudah ko de be kamu naon semangan. Dihamuna lain nami. So, dok nabang baru Songoni ma dihamu amat taraja nata sori pada. Tung songoni be naboi upasa tami songon si pangando sinumon. Ima di dalam parcu pangata di bagasat. Oh Pak dua hanon. Tino pagulang pangarau una sauti susah dia be naboi upasa tami. Saya tuat tadi batama mangkoki pasu-pasuna. Sidok putih makaraja nami ba horas mahita na mangaton. mau lihat ya amang baru kami pe mau lihat doh naib tuh mau raja yang baru kumarga situhak di baga seperti kiono jagar doh kami di patu jadi paku sehari marihite marihita. si pangaro turu-turu di si pangaro Bola tu pe Paros Bolo na adong sa ingat kasat ikaw kami ita sa bayi Diyos mo. ang giyak matyo Bareni, morarong ingat ikaw ita bayi mo. pari na makadungot raja ng baru doron namin sa kunatan ni batuan naman dok asa tuwa Pujo pa barato na niagatan di Robian oras mahamu amang baru na naman jalonek kesak kami kami man bado. Alas ni boru nami ateda sabil jo papung muhamu kapiringon boru nami do berenami boru nami boru ni sipitu ama do berenami Nyo Jabar tu ngapar jamu. Sia bola sia jamun. Nagialanay isungkun kami anak Sa bola puno siamun. sa tuwers kadanta mengenai siya enggo harus kita saling pengertian sebab kita enda Nyo Jabar tu ngapar jamu sa bola siamun. kubucolia mengenai siya na kuakap Napa ini? enggo may breakan Jabar sa bola siamun. Habira. breakan na nang icolia Habira ngapar jolo. Sia mu pajuni do. Napar pada ni. Ijolo jamu. i alo kendo Ijolo jamu. Jabar ijolo jamu. Jabar ni pamareta setempat. Pamareta setempat. ulan ay kamundur Parkiwodo pertarata. si tergelar singalo perninen labu si siapa ya margana soalnya singalo perninen nandangi jabu Nyotu Raja Huda. jabu colia Raja Huda. duduk sa kujakar dikatakan na
Anggosa. Adi anggosa miska kena modor. MKAP si tergelar Singalo Perbibin. Pentakosta. Udah tetangga. Luther perjul nomor tutor. Luther. Luther. Huria tetangga Luther. GKPI. Asuna berbagai berikan man biak senina. Ai berikan palam bokai na berikan jaglah hita kenapa ki isi kan biak senina ante kubu colia. Ortodok. Anong nabe Huriai? Katolik, anong same? Maka berikan si rembah kulau. Katolik bain na, Katolik. Katolik, Pangulan Huria Katolik. Berikan man bibi dua ras turang dua kelina apa Katolik. si rembah kulau kelahitan de kam lahia. Len, isiro pa maura. Di tinggal pelom. Iya. Dua mang leku. Sasuku bagi ote dia rong dobe. Dong arisan ni. Ibas dong. Pak Olivon nasia paliden. Si Pituama. Maka berikan Si Pituama nasia paliden. anak berwenda ersada kemkari rasana bermuter. Jadilah sengoni mak. Iso ma pengantin. Pesah kuda. Alam na ingro nama akan nama kaholong hita. Gelah hita kena pagi isi. Maratsara mahula-hula taisan, maratsara mahamisan ate Raja Bulon. Jadi amang parmusik. Berikan man permen. Mengerade mahamu asa tajalo di haroro akan nama kolong hita. Baik ma. Sebagas jorong itu hatai marhibena poso
Jadilah semanima, mula tungadong dupin na manguduti na makaholong ihami hupasata yang partikian. Kristian Siradoluan, di bangsa tiko bere, dang pero jujum tuhami bere, nanggo balago komur bararo Siradoluan, bere roro hami sepungatai, Iya. siang giama, marhide pungatai, nagabe mata pasu-pasui di ho, bere Mauliate matulong. tu Paulip, isok kami jong siya Siradoluan, siyan dos lirwata otik sosaji pay bere saya mata kasiro ma jo bere asa soron ni nami matu bere dua lak matu basi korong dulu di perbatua saya tunggu anak mau bere dongan mu sari matua Matutu. nami sian Siradoluan Mauliate maraja bulong. Di punguan na Marlas ni Roha, di bagasan Sadarion, Ay di ho, anak Dayna. di hamu keluarga Anak di Raja Dayna. Sitohang. Halo anak Dayna. Sonima, hamis naro sian dongas sahutan ilay nami, Dia memperceparan Pauli, di pinarngingi di siang parhutuan. hita di hawuna berdonga tu pinarngingi. Ami Marlas ni Roha, suang Sian tok adu. kamu Wah, di bagasan apala di atur Tikion. mak, satu piton not. Di tangyang nami, Olo. siat dongas sahuta ni Paulip sa dongas sahuta mule. Siang giat ma keluarga na habagia marsogoto, keluarga si Tiruon, do keluarga sini pasu-pasu ni amata debata, di nama Jalo, pamasu-masuon pardongan saripel Olo. ho, sian bagas ni amata debata, marhite na posona. Na di dokko di si, naikon Tiuk mak, ayo man sirak numpang ko, atur. tung nasuja di sirak Halo, ko, Bang Uda. yang goso sinirang ni hamatian. Siang giat may ape di Olo. persabuanmu. Odoh bere Pasu-pasu may konsep ya marsogot. bang muda, ido hulahun. Di persaripeonmu, di dalam mengarungi Oke. perumah tanggamu. Pasah majo tutulak. Abi pe martam yang nagumosto, siang dongas sahutamu, Utulak perparutuan. Siang gia masuk Olo. natan na matua, balitang mapagame itu mudal ho sita doan. Tabunan. Ari muna na dua do gabe, molo Tulak olo tabunan. hamurap marsi Olo. paulo-oloan. Di akun di tamiang nami laiku doto itu, siang gia ma di dalam hidupon. Baik. Pasti akan banyak krik-krik tajam, pasti akan banyak rintangan, apalagi di dalam perekonomian, doho di pergejolakan ni ekonomita di sehari-hari. Di tangyang nami siyang giat ma, tuat debatana masu-masu, tuat debatama na mga leon, akapapagakan alomat di parumah tanggom muna. Songon hata na matuman madokon, di patikon hujur ma di topi nitba di tapian. Tu dia muna dua malakas, itu si maha muda botan parsaulian. Dia kuni adong do di babung hami Jadi sangoni maraja. Ima sila Nyoma sinerohan di nami habuda tabani. perjaparan. Las nirohan nami di Osak parumah madi raja. muna di nama Gabi horas Jalo. raja. Olo. Pasu-pasu pardong saripeo ko. Adong do di babung hami son nata pa. Pasah majo mesti itu boru panahui. Son hati matua mano dokon. Tahu-tahu, panahui. Titim manari Ombara tropa. di- arung dodak Golang-golang kaningsi. pangarona. Boru. Otik so sa dia pe. Natal patupan nami sa donga sautamu nang. Sa itu hatta mana malabay ka pasu-pasuma. Di majo hatta siya donga sauta si do boti tabay kelompok tani mamse. Toho amanami podip rodo hami dison keluargam ido keluarga pasorba kelompok Yoma. tani pasorba na Di di Boru. parutuan Boru jabu lima amai. namar hite marlas niroha di tikyon Atur mesia banganda. Isi di mah. nama Pasah jalo mak. pasu-pasu perbagasok ko siya jolo ni tuhata Boru. marhite na posonay alani alahami madok ia margam sonari bola menurut taming wadua saya ada marga Pasah majo si muse. tohang saya ada mai marga Amang tua, pasorba amang muda do para bang tua, malu macam pasah tua lakon. siam marga pasorba manuai Juk na sorry, kelompok tani Bapak. pasorba alani Juk na di sorry, dos ni Bapak. rohata alanung alas Juk na rohanami sauri babai. di naung marhasohota komuse pa dua lihot Amin pe tong-tong do marlas noroha. Taba masa ada keluarga na bahagia anon di tonga-tonga di keluarga. Langsung tapa pada sorba. membereng waktu hita. Alani siya do di surata. Mulai Tapatupa do. Ima marhite-hite. Ringgit situ suara. Na Iya, pinatupa lagi ni dos orang nurata. ngarobok di. Dalata do ite Oma ba dalan itu? nami do matanya. Oma Baramos. To puta na martua Olo. debata. Anggiat marhite. Ringgit situ suara. Na patupa di tikion. Asa marhitei
Songoni matio ma pasu Piga pasu siya, Bang Tua. na martua de bata. Mulai para Bang Tua, Abang Tua, Abang rumah Ura. tanggam saunari Opak mabay ng opak. tuwari Pasal marsogo. opak abang pur pasal matu. Alanitang yang nami atong. Yung mau pak sa pasar. Ima rin kisitu suara namin Opak. pasotan namin. Tong dodohonon namin. Otik so sadia. Bolo japar Godang sarang supujio. suhudon. Alang kiat ma. Marhite panyuron namin. Asa Sigaris makira boru. matong siyan na daw. Sigaris boru, Magdaw rakani. siyan na jonok. Ibay. Asa dapo Sigaris matong boru. hatan yo puta si Jolo Sigaris Jolo. boru. Asim Oh, may ino, tusira tong Turuan. gula. Asa sigad dua ma. So mabubi. kata na tutura Atur ni kasi. podo-podo. Oh, Na sada gabi dua na tolu gabi Oh, 10. So lima pitaon ni ima dos ni rohata detikon. Atong tayang mabarjola namin to Bang Tua. puta na martua de Abang bata. baru. Ditong-atongan ni rumah Barus. ranggam. Barus na sa Asa pasar. dapo maanon. Asa Tujolon parti. ni Arion. Dong Asa atu tubu barus. matong. Pinar gingi do. Hariara ditong-atongan ni huta. Saya tubuh mana-mana marsangap diho dot boru na dohot martua. Asa di dona tua-tua. Jong-jong ma atong rumah ijuk. Madupakor rumah korga. Sanay. Saya tabah ma Dong dia muna atu barus. na bisuk. Naros So sa ni peres ma lagi. nang boru si namaro maroha. Asang Okay. kiat matong. Song katanin na tua-tua. Sama solu sama tu bortian 300. Nunga Para sa di ko bay kasi, kolas ni abang Urham. baru. Marhite pesta sa Pero derion. parang Sesama dua hotong. nai. Panggabian. Rabas Sa hato buka, parorasa. sorry, So ni ma Nama siap bay. kami kelompok tani Nama. pasurba. Pula, bay. Atong Rabas adong mo, bay. dapat mana bay. Ima. Silas ni Urham namin ditikon. Atong Sus kopya. Baik na mga dito uduti. Dangi. Ju sa rumah baik. Oh lo. Ope siap buyan. Ali mga Abang baye, aye. Masuk bilang insos kobra. Bayar dengan piring kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Atau masuk bilang dia. Dapat mama muda sana puntai na nawaran. Masuk bilang insos kobra. Bayar dengan piring kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Atau masuk bilang dia. Siapa membantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk bilang insos kobra. Bayar dengan piring kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk bilang Di distrik Dairi Raya Saluhutna, nalaw pasahaton songon Ngabe? yang naturut dohami. Arang pajarna orang siya Bang Tua pajarna orang. Di keluarga ni aparanami. Jadi Hah? waktu on di pasatami Toga si Pangolon. Bapak Ketua Toga si Pangolon. nalaw pasahaton songon hatta siang Nasa peres lagi, Bapak Julu. mewakili seluruh jemaat Toga si nang Pangolon. soni aka umat-umat gereja Masjid Pena ke-7 narong di distrik Dairi Raya di pasatami. Ha? Baik, Baru dong kabar pada si Hotak. Nah, sana apa berjolo? Sa peres lagi. protokol na mga letiki di hami. Jadi gabi majalah Horas majalah gabi, hami atas nama Kuria, Gereja Masehiat Penhari ke-7 nadong di Dong kabar Jemaat pada. B10 Nasa Ujung. peres lagi. Madok, Oke. selamat berbahagia, Ada be. Tuang Giniba, Ingat Bapak bejo. Olip, Sitohang, Pangalan nama. Dohot Anggi Borunami, Tiur Maida Oh, Boru, tabay mo. Utagaol. Tabay mo. Lupan Gaol, Homan sorry. ng mga turhoni. Jadi Baba, mau iba ba natin namang matarok ketutuhan. Di siala naong dilew tuwa do tuhita Siap, Mas, siap. haipason, hasehaton, jalaboy hita marpung Olo, apala kan, di Babe? Bikion, Parjulo ba, Hita? ibogo ni alaman ni keluarga si Tohang. Ala naung sipulak kaning tajalo, pamasumasuon, ima marhite-hite,
pamasumasuon sian parhuriaon. Jalatikyo nunga sahita tong marsipanganon iman patupan ni keluarga si Tohang. Jadi kami anggi omma saluhu nahita sian dong asahuriam nadong di jemaat EP 10 ujung nang suangsoni akka dong akuriata nadong di distrik Dairi Raya. Jadi sahalinai doko kami selamat berbahagia ma di tonga-tonga di keluarga Muna tarlumowi madihamu keluarga si Tohang, keluarga Luban Gaul, jala keluarga na baru membentuk keluarga parumah tangga kamu. Sanggiat mahamu nagabe keluarga si Tiruon, nagabe keluarga sada keluarga Teladan, di tonga-tonga ni Buka, di tonga-tonga ni akka tetangga, tarlumowi ma di joloni Tuhan. Jadi salinai selamat ma di tonga-tonga ni keluarga Muna, asang giat tetap pamu nagabe keluarga na setia di joloni Tuhan. Jadi di uda pedo inang uda, tong matuhan nama dongani, asa boy para mudu dom munyot para may mudo anak tomon, nang suasana kapahopu, nang nileo tuhat tu hamu saluhna. Jadi songoni mahulala haronami sahalinai, monotung peholanok kami naro, ba nang sikok masude hamiro adekda, songoni bada, melate mak. Jadi aran rumah tangga nang disepakati, nunga di papung hami besian donga sahuriat tasaluhna, nadong di jemaat EP 10 ujung, khusus untuk keluarga pengantin, nang suangsonisian gereja, jala menyusul musesian distrik, nadong di Dairi Raya dan sekitarnya. Jadi hataki hatataban, adong mungkin sian ina, nalama, oke. Jadi secara hatama, jadi tulang nami si tijak, tulang ma oke, jadi tulang nami si tijak. Dalam Yesus kita bersaudara, lagu senami, mulai. Sony Manihita, kepala keputua si orang karong siap balinen dok sotor, si boros bawa saroi dok so. Tulang si tijak. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Jadi Aku nyodong boro. songoni ma di hamuna, Tabay wana gotap kondo tang mahudo. bona ni hasuruton, Tang mawi. tarlumoy ma di ang dinami di son, Iya, ima. bapak ni siolip. Ang Abu dia di bagas na tikyo di naroha mi siyan Ngabe? arisan muna, arisammu ima, arisan ni si tumorang si pitwama boru pere Asahat? nadong Yang mamang da. Ibaliden, doho, Amang pendeta. nasa parhutuan. Do inang pendeta. Ima, Gabi horas mamang. Ina mangalasok Olo. kami di Ungabe? pamasuma-suam Lete mo jok penjen. Baru namarhamarang ginungan na kaning. Sada marohamu Boru bere. Ungan kaning. nalaw pagurang Kalimbubu. akaya nakotay Juhu na saur. Dumoy madiang Kalimbubu kolia. Juhu na saur. Najuk na saur takut-takut na gok iwa warna. Ini yang mana takut-takut na gok iwa kau. turolo tutaruan nalaw Takut-takut na gok. Ay, mang. ngolu siganu pari ima nalaw parbulu-buluhon Yang magotap. Yan Kejeng-kejeng. nakotay. Nang buhay. jadi Para marang amos nasabot mo na iya, makboro. pe. Olo, para amos Nasiap kay. pungwani na boy pasat tami ima songon siya
anggarat dasar. Kita do napatupahoni jalan nafsita do namat jalo. Atong di bagasat tikyope las marohamuna mangna sungod dia pian non bagas dadol na dangida. Atong asadohonon nami songon didok ni nametua asa ni iris tipaho ni naik kusalian. Horas matong anggik ku namat jalo hipas mahami sian punguan na mangalian. Oke. Asa tu Aboy yang boro. Pasama kalimbubu kami. Horas mahita paran yo puta. Kolia. Boru bere. Kalimbubu kolia. Lihat dua. Nama masuk Nagajak ni ba? Ima holan ni ba aboy. Solu. Kolia. Matubatian ni. Kolia. Colia. Na tong liling mangolu. Colia. Paran yo puta si pituama. Jalag sa may tagabian jala horas-horas. Meliala, sarupa matong, Meliala juga saur. Meliala. Ala nang jalangon nami mangindanyon pekau musik na situ mora. Bukit. Baik nama, baik. Situ mora, buju-buju, situ mora, gateng-gateng, situ mora, banyak duit barude-rude itahe. Ala situ, alarude, ala situ, alarude, ala situ, alarude, oh iyo amonge. Ala situ, alarude, ala situ. Nababan. Para musik. Oh enggak, jalan. Biar ribu tamiso. Bajo musik nang aroha me dong sa sistem ni Opu Junior. Tolu. Bama musik na opar tu si. Una kolot tet. Ito lulu kubereng nih. Nababan. Jadi songoni do dihamu lain nami manakir warga nami kita na saudara roha di STM. Pasahaba. Dos roha na dong di Kutato. Oh lo. Baru tu lahula Terus nama dia Jaiba. ka pangula kanon nami. Si Batu Bang Rohot Jawa. Rohot pangurupion nami di Gogo. Anak tay pasahaton. Perjolo na urang lobi mapok kamu masda mahita. Idope na tolap tarpa ulah kami di tongah-tongah ni STM ta. Di sana di rohata seorang kan ada sarta. Dia pangulihon anak kamu siat tongah di bagason imalai nami. Situl tong dolas roha nami. Tuk songo dia angkara dasar nami, angkara dasar ta. Bisa mau pasata mi atong dokonon nami ma. Pasahaba muse. Titu mana tinopa hodon semua. Otin sadia pangurupion datang yang ni STM dalam pangurup yang mau bagas datang yang. Tuari akan nama ngi otong ditabay tu ama akka pasu-pasuna. Berjalan nama ami. Anu nabi manabay. Baik mamusik na saudara kami. Si Madua di Boru. Bungi kuberikan kami waktu pangkumpulan bersetengah hari. Kumpulan arisan bersetengah hari. Oke punya dohoda hasia penampilanku habur juonku kunden sapuluh dia hasia penampilanku habur juonku kunden sapuluh dia hasia Gadu pokit sai busi saora Bolo sopa jupa
itaruh kena kui Olo. nenda Yon dalam nak kena kesehatan ikilar gigi. ras tuakan. Terlebih Dongat tubuh kan mati. nandangi kami Nasana. teman kami. Bapak Nasana. Lambok Lumban Gaul Na tutu ni son na Pecabu barano. kena anak ibas Pak Olo. Senda. Olo. Kami Serayan Yon nak kani di ngani tengah-tengah panahui gereja dunga. GBKP Kubu Colia. Panahui. Terlebih sektor Baru Prata. jadu. Edang mukib be. Tetap ngenda si topang Bebari, Bang. arah pertoton. Karena Tak, anak Bebe. kekelenta ibas tak, suari Bebe. sesendah mencabukan Olo. bana. Lu ngabe? Yakin kita percabuna akan lebih baik ke depan. Toto Bereng, Ma. Takrina Manawang pengurus boru PJJ. Lo Jadi kay ning para kami. Amazon, atur ramang boru Kami kumando, kedang bebek. merana Ipara suera Amazon, sanggar dasarta. atur mabebegi. Enda isahkan kami karena sada dua. Ama nandangi kam. Bagai Olo. pe rikut ras persadanta. Udah ngambar pereta nurus Denda sumatoro sosok babay. ngondei trapepulung kita 2 juta 20 guna penampat nandangi kam terkhusus Palambok Nandelambok Lumban Gaul. Enda kari sebas Pak sana yendaskan kami kariman Bandu. Maka endam gua kata kami bas PJJ rikut peras pengurus PJJ jadi ngakin kita sinambah kisah. Cakap ta ya endam gua cakap kami maka terus di kami ku persadan. Apa ikam persadan milala. Nih. Dengan Sri Maria Hukur, perpulungan sini kelengi Tuhan, bujur sekatakan Tuhan, ibas dia seras kelengatena, tetap dengan kita Oke. jua-jua. Kami ibas gelar Jadi, persadaan Pinarginyo sebetulnya le konsep don. Sebetulnya di nama hamaranggi don. Contohnya subulun manang pipina paributa. Sangap kam pejabukan beberapa kami. Siang kasana. Tetap Iya dong. tambah kesehatan rasa rezeki Pinarginyo. di Batak tengah-tengah Jabundu. Olo. Jenari manbandu beberapa kami tiur sampai selamat Mengabe. menempuh hidup baru. Olo Nakku. mabek bote. Sehat-sehat, Oke. panjang umur Dang lo perjabun. maju siya bang boru. Sangat Alam najab fokus parina anak ti warung laki, nakani. ras anak Dio di baru. pasa maju bang boru. Makana ibas Dio gelar maju persadaan tung najab milala parmu ben nono dangal bion. Abo Puri kami bayon. bergudang rana, Jap, suweras olo. agar enta, Olo makasar bersara selai. aku lihat nak tiup Waktuna di sini. iberikan kami man Olo. Bandung, bujur. Amati kam. Anak kami, kempu kami, Lumban Yo baba, baba. Si Nabang amai Japar mu khusus sudah bion dah. Dungi Pradatan karena Olo. percabun. Saya ada baba, saya ada. Jadi jenda bagi Olo. biasana singgu ya turkan persadaan sini di tengah-tengah kutanta ema si bayak cita persada bagi peras CU6 CU malam na sada hari Mabe. kami Jadi songolong Makana babu si Hawaii kami tu. bertoto kelabanci Dong pada si otak. selamat berbahagia bas Rusuk martos bercabut kaning naman yun. anak Olo iya kekelenta. masaat. Jadi Olo. kita-kita Dong pada si otak. Go mendesak kami labo lo gedang sangrana Bagi ima bagi. si berem Bagi dulu mon yon. Macam saya pinapar ributan lupa batu dari son. Kakak Rasabang Lupa batu baik terbaik dua. Dua beri dok tolu. beri kami. Lupa batu. Beri kami dua. Bagi dulu. Selamat menempuh hidup baru. Murah rezeki. Apa yang bagian mencengarana? Bujur. Bujur katakan Tuhan di bata, ijazah ibas pasa endape tetap kita remeriah hukur. Dan agenda pertama lebih man bandu. Emang baru tahu dong baru. Lupa batu. Pasah mana udah baru. Kami Wah, tolu. sangat kam jabukan Olo. jabukan kempu kami. Olo. Ersehana kam duana. Lupa batu dari son do anak kali sana nunga. Janah man bandu kempu Olo. kami. Dari son nama. Jodoh amang baru. Olo. Oh. Titu sate erjabu ya kempu. Olo baru. Ya jadi narik ke depan. Lupa batu. tapi tambah-tambah kesehatan du. Wah. Tambah-tambah rezeki du. Jadi Bazar nahor. hari, maka Bazar nahor. Arab pemberi na amison. Bazar nahor sigaligi. pagi Tuhan di bata bahan jadi sukut ibas jabundu. Bazar nahor. Nyan dari tuan. Oke. Kami dari Ngabe? laku tunggukan Pasah pesan naik. Pasah. Nah itu. Pasah aja son naik. Iba beri nih, beri pasat. No. Pasat. Jadi endam kata Oke. ibas kami nari. Baru iba beri nih toko si polon. Baru di dong berpadar si hotang. Baru beri iba beri dari hutan tahun. Kami pe. Ngabe? Udah langsung ini nama. Ada ide inang. Bolo hamil yang tinggal di hutan. Waktu si doi. Bolo di daerah kita. Ibu tamu doa kami hula-hula muna son. Nambaru lau sonaris yang kasana. Dua naya mama jalui. Ada bolo songono huida pertordik na.
dan rosa luhut na sude. Baik masih bagi sejuk na sauri, piga hita amang tua. Dia udangmu. Arok sa 20, orang 10, tohore orang 10 juk na sauri manyom mawai. Olo, atur mai. Berek songonon, unang marutak kwan mulai sa pergapiran, ala parut, ala pasaor, ala pa asri. Sa bulujung na di berasi horeo, boru bere dong berpere sa otak ni udang mo. Bolo ijapar do nakaringan ni. Anggo ni udang mo, kolian. Pangkol mo, sila lihat tanah batu lagi. Olo, nasa dia beta baik pui mi. Nung abe? Aero inda. Pasah aja tuh bang siasir rojo tuh sol. Rojo tuh sol. Nggak? Pasah iho saya. Nggak? Pasah di mana saya? Oke. Pasah mamu saya pasah. Pertama saya ucapkan terima kasih pada Pasah mamu jauh saya tuh. Sinamorono Brajiwo di mana mau si saya. Pulikan coba nama baru. Bibi. Saya ada sinak kaning doain. Oh lo ima bari, sima coba di son. Iya. Bujur kata. Nabe? Mentuan. Go. Aina marate. Udah datang ke acara. Ini maju lihat mensuri abang baru. Dong lihat mensuri tangkutan kuda bungi. Dan kalau mau kalau mau pulang nanti sehat-sehat di jalan sampai di rumah sehat-sehat. Cuma yang aku bilang makasih. Kami baru pergana bagai pekalim bubu kami krina kam suruh harah kebeculian are. Kami minta maaf tak kurang kia pengalong-along kami nandang kam tak guangin dai perpandu pe lara kami saja perban situasi bagena mama mami ulah tambah sang ukurndo bagai peras anak buru kami kam krina terlebih semboyak kami baru mergana setuhu namin latar katakan kami katakan buzur nandang ikam saja bagi dengang pemetah kami tetap aja rindu bapak kami na bapak Lamboena pas ada toba pe kurang dengange apa kabat ada pasal mo musia ubah aku terus terang jadi tahu gua gia perbahanan kami nandang ikam ulah tamat-tamat sama ukurndo bicara mulih gia kam kari kuku tata kuku curia berita si meriah lah apa? Berita si mahuli dah babantu kuku tanta bagian yang kami nandang ikam oke ate kami min ras-ras dengan kita jena parawa sama parawa sina ako tapa dauli tapa dari kau pasal apa udah bang tapa gue saya ada bawa saya permendu saya tetap situasi ras jarak iya lihat temannya bicara leben gia kam oke laba kita ras ya kami pemeriah ngukur kami sekali nari kami minta maaf. Masa apa mau saya udah dua-dua? Buena. Boleh dua. Si kurang perbahanan kami dan Kamprina, teman kami, bapak kami, orang tua kami, kalibu kami, sebagai anak baru kami. Masa kami ras cukup lumban kalmargana. Raja nanti dapat John. Sebarem bocor. Dam. Gagal kelar
kama. Tidak enggak mengadop. Oke. Jadi songonima. Yung mabe, dang Molo tungarong dope nama kaholami hami hupasa hatami partikian. Alay molo suadong pihak kamang akainang hualaso kami may jala huamole teo kami. Mauliate ma dihamu saluhuna amanami pangula ni huria dengan ni yanakon nami sahuta nasia parhutuan punguan ni si pituama nasia paliden terlumobi donga sahuta nami na adong di hutaon akatodong nami si calhok nami estem rajaina tua-tua na adong di hutaon taka subere kami na kinakaraja nami dinaroha mumbar si jalang hatangan do tami patu pahol las niroha nami songon na mangurupi tangan nami diulan ni iyanakon nami ditikyon marhitaya ka amang dihamu dong asahuta nami dihamu saluhuna kada amang do dainang walam mole ate godang nung naboy tarpatu pahami jadi songon lima Amgia mana pinasaha monon acimo benon nami tusira jala tong giok kugula jala gohan nami mahata maulate siak kami bonasu tuamu saluna songo padohan yakana matuai asana pura tano-tano na tubuh di tongani robian hipas mahami bonasu nama jalo lam tugabina hamu saluna todong nami nama ngali tong donyan hamu patu pahonon. Jadi di soal jalo hami songot iko bainot tado. Jabar titim ala inang parumain ala hamu manungai dison si halasono. Jadi di hamu iko japuto muna do tulu helion baik kamu ulus munai baru isi pamanonan hinganan. Ido ruhu nada. Bolo pe di sok kita rap. Japut tamu. Apa rasiduli. Tulu heli. Ngadi jalo hami pe songon. Sehari dua hari Jabar naik. titim marakupi. Asa tu somma hita terlumobi di hamu sisa ada pangalian boru Nggak, melau. Tapi kau mau keinginan anak iya beda haranakin. Ya, ngabekan dosroha. Jadi dok roha songonima. Payasamu majoloon di hamu boru nami. Berenami buat kamu jo husos sipadot. Payasamu jo on ala nang pukota nama makatai dok razai rombongan ni hula-hula tarasia berastagi. Boru haha bertubuh arang doha tadi matuan modok jolo titik sangkar di mai kuruhuruan jolo sinukum marga asabi noto pertuturan bolo tupe di boto hami hamu raja nami habar tubuh nami marga nai bahau tama tong dohabi manukun marga dia ma tulang ni hela nami apara sidoli marbobo amadamang Gabe ma jala horas apalah hami narade di son akar raja ni dongat tubuh muna apalah margane baho mon dohot margane malau raja nami songon ima songon suku-suku muna di bagas partekiano mole atema apara sidoli natoho ma tutu na sinukun nami di bagasan nakulat di bagasan sadarion na warjolo dohonon nami ma na marapara mahita hape manang pena mardongat tubu di bagasan ulat di bagasan sadarion apara sidoli bolo hami marga lubang kal mahami na rose baras dagi di las nirohata di bagasan ulat sadarion di nang taba bilang-bilang di parkel lingota marhitihon yang nakon nami manang buru nami doho bereni rajai marga situhang lunga beta udurhon nang kaning apara sidoli siap bagas joron itu hatai marhite naposonai anggia ma apara sidoli sisa datangiak kita tuariak kana mayhuton terlububi mapinubus nito di monon nang pe buru namion jalalas papotohon nami ma di bagasat tikyon apara sidoli nunga be takas marbuah-buah rajani parkelingote marga situhang dinaroho tunga di bagas nami di bulan-bulan nong salpi las di bagasan yari nauli ara na dingkanon apara sidoli di poto panasida do adat nagok tuhami hula-hulana marga lubang kalpe manang hahangkim jadi apara sidoli songon na dok pinakan ningali habar tubu manghihuto lang kinami marga si hotang bolo hita do kabar pada do hita tong anggia masongon ni dok menai sisa datang yang ma hita saluhut na bolo adokpe akaulaw na masa di parkelingoton marga si tohang bolo petuk kamu di jolo manghihumam siap pudi bolo petuk kami di jolo apara sidoli manghihumam tu siap pudi dia ulaw nak kana maragami buam may mana di bagas satang yang mu anggia berperpue las nyerohay na sidal maranak barburu di bagas ulat to sedarion disikat ni apara sidoli arong do tajalo sinamot ni borutai siam marga si tohang apara sidoli arong dohatan ni batu ana mandok godang dak pola sihatan otik dang pola si bojian anggia mari pasata mi on tuhamuna haha bertubuh nami raja ne baho anggia makoro paso mod dihita saluna dihitan marhamarangi
tunglas maroham ulima kepada muna terlububi kabar dia muna. Atong dohon nami masong hata ni batu amado apara sidoli asa dito pa hudali ni partoba. Horas mahami na majaro sinamo ni berutta siam marga sitohang tugad dana watong di pargelingota na mga lian nang hamu pesar matua ma hamu saluna. Pasahama. Pasahama nang tua. Pasahama. Iya. Erang dohoto bur menjala nak pala. Bagaimana? Moliate maditu hatta. Moliate nang dihamuna hasuton paranak do perboru. Nunga betutu tiniti sanggar ban huru-huruan. Nunga diskum marga jalan ngatakas beita ngata boto akka partutu. Oh lo apa sidoli? Di bagasatikon apa sidoli sisa daburu mahita habe di bagasatikon. Ima tutu. Berenami nagabe helamuna. Takas metutu gabe maduma tuari na mangihu. Seyang dia martinangi marbinigi amat tadebata tuari na mangihu jakatang yang tabi. Dabo akka sinakapan ni rohani nasida jupa akka najinalahan. Jalan nga di jalohami perbue sian sinamo di burutay seyang gia matutu manamoti na uli manamoti na ringgat tuari na mangihu. Asa dohon nami itu hita sa luna, terlumubi tu hamu hasutun paranak do perboru. Asa ador hadukam may patugu-tugu lup, ador hati di patugu-tugu. Asa penggeng matok kamu sa rumah tua, pahiut-hiut paupo. Sian bere nami nagabe lamuna, do buru muna na tong gabe buru nami. Asa ime na mau maperlinggo mendidik na mau mok, asa ime sa tabatua maperlinggo mendidik na mau mok. Amat tadi bataro nomor 2 atong saluhu nama hita. Hima tutu apa sidoli? Asa ime di babo di balian. Hita saluna hudia pe hamu mangalatan hami. Ana sisa daburu hita di bagi satikyon. Setotong ma di parmahat. Hima tutu apa? Soni ma hata na uli hata na dengan. Tuhamuna apa sidoli nami tarlumo witu hamu akale nami. Tarlumo witu tu bere nami. Di son pere hasian dohoto buru. Di son nunga di jolohami boras pin. Boras sipir ni todi. Dohot de platiar suang songoni do ringgi sitio suara di atas ni pinggan nahot. Tang yang nami tu anak bata de bata. Asa songon hata ni pinggan ni asa hot ma tutu. Persaluyan hot parhora satu hari na mangihut. Marhiti-hiti tang yang nami jalahamu pe ikon marsisohot martang yang tu anak bata de bata. Asa ape pasu-pasu nuli pasu-pasu nadinggan. Dapok dia mau akan najinan jumpa akan niluduan. Dohot boras pir metong to dimu na tuari na mangihut. Julu-julu ma nang akka pangomoan. Jala diso dengan jalohami. Napuran. Tiar. Tong dohami martong goto amat tade bata. Tung tiar matong. Persaulian. Tiar. Pernggulumuna tuari na mangihut. Doho ringgit si Dio suara. Asa Dio ma panggabian Dio ma parhora satu hari na mingihut. Bitaon ni ulota di bagasid dasarerion pasu-pasuan ni amat tadi bata. Jali si dono kutu bere hasian. Turpuk si jalon. Asena amat tadi bata ada sudi. Bolo hubere ko sa lilingon. Bere naburjudoho na marhuriye. Hami akatulangmu. Sian rohanami nian. Alisi yang gia matehe. Ditang ya tua tak katang yang tak. Tuare na mangihut ate ya presiduli. Gabe. Asa gabe panggabe parhora sama desida tuare na mangihut. Nagabe si uti-uton nagabe mui pangihutat tuari na mangihuton. Terlumo itu hoboru hasian ate. Hami mamarkan baho. Bolo di persada tihita. Poparan ni. Hami sirajane baho. Dot sigudang ulu si hotang. Nong merpadat do hami. Bolo padan ni hahana. Bolo padan yang kina. Ikut do padan ni hahana. Ima tutu. Jadi di bagi satikonang. Inang hasian. Boru. Bapam do hami dah. Hami ma. Sipai nudun. Bolo nion akka babamon do inongon omma si pangitubu. Dah bolo tu hari na mangihup. Dia ka ulota
ulon nami, ulon niya ka para si Dolion, ikut totong maho mengikuti utate. Jadi si dohonok ku tamu adu, terlumu bitu habere. Hot inna jabu itong doi mergulang-gulang. Manang nasihat dia piho mangalak boru, tung hot doi boru nitulah. Matutu. Asa si donon nami songon hatani nama tua, nama dokon. Asa boras mana nih sari bayat tu perdahanan. Horas matoko masari, dohok borukon. Jala hutma di parmahat Tuhan. Matutu. Asa tubuh lala tubuh skor di dolo ni purbatiwa. Tubuh madotong dihamu aka anak namar sangap do boru. Nageboyi pangalualuon. Jala dong amuna may saha tuno. Matutu. Soni mahata nauli hata nadingkan nabutar pasat tami di bagas tikyon. Saya mata di batama namang gugi. Gabi ma apar siduli. Gabi ma pater raja pita hahaduli kuma. Amang pada nami. Ala nang marsaur hami di akka hata panggabi apar horasa di bagas tikyon. Asabay mamang gudang na nahubar tu. Songon ulusom ma, songon gajang nirabom ma, gajang menang pikir muna. Basay sari matua maha muna. Basay tu mangolu-ngolu.
murah rezeki. Wabutima do honok putu amuna, lai dotoi nang bau. Kita mulai sedara amat kotong beda. Bolo adong pe ulat jamu kotok kono mudu hami. Hami pe kotok kono nam jamu. Tu pe songoni uloson. Nang pe tipison, unang tipis na di berek kamu na. Hami ma berek kamu para main mune. Las marohamu na madjalo para main mune. Saya para main na denga me jalan na uli me jalan sitiriwa me di hamu na itu lo beda. Las maroham beda. Mengaju hamu di para main mune dah. Si ajar-ajar di pe tang bote do pe mangula guguli. Ala si ajar-ajar beda dia dah. Unang berek kamu nilai ni uluson. Kami ma berek kamu do para main. Iya. Dapat temak. Gabi, bang, Gabi. Olo. Hidup. Ulos pasamabon, ulos mauli siga jarabuon. Pasahadok kumatuhong ay sinasabat, pasahadok kumatuhong ito pinaribo. Wangido at tutuhan, marhide-hide, ulos pasamabon. Akiat mahipasipas na horas-horas, kalabekeng sarmatua hitabe. Sauda bayo ti asa aduh haduka ma tanggo-tanggo ibu di lubuk aduh rutiti ini horbo nang sarma tu amang borokku doh na borokku satu nomor ini satu nomor nono huhut payut paupu gabi horas baima sotingi. Kami behom le sadarion hela sahat bulan neron. Di dia pelong akaulan nami hela ikorono ho. Jala di ulan yang mupik untuk kono muro kami. Dotung lupa ho hela. Jala ajar-ajari hela buru namion. Adang botong menang dia. Kalau mangula de boto. Esona hati dia menang lado pe mangarato. Lani jabu pe mangula tujuma. Ko ajar-ajaran muna dok hela. Komalora mengajuan hela. Jala tugyok kamu bola dong ulaun. Tugyok kamu imana ajar-ajari kamu. Songonod doho disi. O karejom, bolo-boro day mana, suri mana manut si piring, dang salay, kung najaram mo day mana, bolo di bagian hula-hula, isoko ni mo, kung najaram mo day dahilada, kung peso ni nang uloson hela, unang bereng, tinaga ni uloson, kami mabereng, jala buru namin mabereng, sa nga mo sa armatua mo hela, buru namin, sa nga mo gabi, sa gabi mau maranak marboro, jala pepeng sa armatua. Songon na huwama saotik ipenya buru. Burdu maho masih dua. Asa gabe nani ulam unak komar pihak da buruda. Songon atas situ dua matok konok pinat kilo kujur main na ito pinitabian. Manang tu dia mangalaka boru lohoto hela. Saya itu sima dapat apa semalam. Ador hadupang main na tugu-tugu di debu. Saya sari matu amahamu patu tugu pahop. Matu. Sa solu sa matu potian. Ngasata mututu boru dotto ela. Macaro pasu-pasu satu hani. Saha mahamu gabian. Matu. Matu. Sohani maju jeng. Ya, musi. Si cantik-cantikku Bola rusik ko apa pengarari Opusiol Anak Rehan Si Hotang Nungang magodako Naikon buli namaho Boruku dahasian Nuai pe boru di mana janaon
tondi Burjuma ho baruku Maturesi ado pampi Sayunang lupa ho ilang Manuhum si matuami Asa tada Muruh ni raja Panggilan kepada mitra musik Ipa itu tuh helaku na lagu on he matar hela boru sungomuna perjudian asal mo alay morotal unang nan amak kilada sungoni majo donok kuto Mandar nilai lagi Mandar tanda matai Dengan doa sian Dengan dijalohong Songo mandar helai Helana burju Kerajaan yang Ido, sorry, Ido. langsung banyak tuh parsuyan di kerajaan kami. Ido. Gaya masalah horas. Bolo dua masalah ate, walu terbesar mak. Gaya bi. Inaruh aku terbarberi sama beku mereng waktu hita. Gaya masalah horas tulang. Oke. Songoni ma. Unarang Kion. Holan napasahato dohami siap Tuhan ima jalohamuna pasu-pasu nagok tujulan nerion. Dohonon nami masongon siro tua-tua asa balitang mendabagabe di dolok ni pangiringan. Arimu masa luhut nagabe ala takas dohui dahami hamuna marsi peiriringan. Pasahat. Iya si jalang ma ijulo nabi mak. Olo gomos jalak kamu gomos. Amak baru. Oh tulang, gaya tulang. Bolo tohoni nunga pasbe. Gaya tulang, Pasti gaya amak masalah horas baru. tulang. Asik kok pedi amuna. Nagbu terulai ke penon. Sikok betul. Oke, boleh ate. Jadi songon emak, hupengan tim mak. Alay gue sesuai mulai nami, parterdikna. Kursi. Masuk ba na barjolo. Nilai nami. Paraman. Kursi. Songon Kamu japar na kursi. karing ibara jadi jolo. Mangihuk baru akamang tua sa luhuna. Akan marah-marangki. permintaan kami itu tadi di suatu hubungan berumah tangga pasti ada perdebatan. Kalau tidak ada perdebatan, tidak ada kenangan untuk masa lalu. Tapi terlalu beratnya aku mengungkapkan kata-kata ini, Lay, gitu. Karena aku nggak pandai kali berbicara. Tapi biar senang dulu di hatiku mengucapkannya sama kalian berdua. Itu adalah jadi kayak gini aku bilang sama itu Tiur, itu akulah itu mau yang paling tua toh dari sebelum apa toh udah banyak ku nasihati kau itu nasihat itu selama ini toh nggak pernah kau dengarkan itu asal di rumah itu asal nggak ada yang masak kau itu asal pulang kerja mama sama bapak enggaknya kurang beres rumah kamu buat itu berubahlah sikapmu itu toh sudah menikah kami itu sudah menempuh hidup baru ya permintaan itu berubahlah sikapmu itu ya itu ya songon itu laiku jaga ma itu nami lay sejar-jar debe itu nami olay manang ku arong pe kesalahan di rumah tangga ba unang melalui tangan lay ido pangidokku tulay arong biasa di permasalahan di rumah tangga serong adong di alay ima lay jaga ma itu koda lay dah olas ngoni ma lay disok kami siap dongamu donga tuum na dong siap kabajahe perstegi do siap punguan do oma sian persuhian alamat jalo persuhian do punguan ni
di pasahat ulosna soman naon ni las marata di ulun ni iboto namio burto dohonon nami tuhamna dua asa ador hadukken na tanggotu malilubu ador hati ti tanggotu malihorbo nang sorma tua mo ngomong tua do inang tua tujulan narion satu nomor nini satu nomor nono patugu-tugu ni pohopu sidok boti mahami di abang tua nami do inang tua nami di le nami do iboto nami di rumah tangga muna di bagasan sederion terlemu video itu dung saha piau di hutono sahuboto songoni ikon malodoho alana mungkin tang hupagajang peon godang nganon tantangan si hadapan ale posrohan ami memang bolo baru marbun baru lubang kaol kena manja do ale dang boy pakyomu hamanja ummi dijabuni si matuap na tinodo ni roham do lenami si tohango dang nahuba jujuha ami ham detoda asa tarida na baru ni raja ho ikos sangap jalah romak doho marsi metua tangyang nami tutuhani asa tuan lala tuan sikoro hamu dulu di perbatua tuan anak tuan boru hamu dongamu sor matua nang diholekku si tohang bolo naro tu kubuculia narahai amang udam do songani ma partikian marhula-hula kita ai baru itu orang do jauh ceh buoto do songot dia sawati karakter ni hula-hulaku situ mau orang si pitua mau jago keras jadi bolu-bolu nami itu nami oleh aku dok kesana sinak kaningan kasih moing-moing dong agak permanja jadi pos roh aku lah dong amu sorma tu mau ibu to nami ido tang yang nami tutu hatta perningan masai dongan musorma tuon ibu to nami malau mahamu terlemu biho di itu malau maho permudu-mudu nang dipasak ni tuhatta dalhukna tu keluarga ni lainnya sotung tedaho ai boto ho berai upaga jangan dodang tebu jadi lasmarohamuna ibu kami perhatian ni pasu-pasu nami ido na tua-tua tubin na halusi dihulak kolang ni batu hamyak kahula-hulam do na mangulosi alai tuhan de batama nama masuk-masuk sidok buti mahami bah adong dope nama nabay nang pasatok perhatian ni pasu-pasu mahami ba ma ay boto horay iya Ido hutaha godangan dia kudu sama
lihat ma di tuhatta. Las roha namin dibuka sasadarion. Ala adong dongan nami. Nama ngalap atau sadarion gabe marsaur mahita. Marutung do molo mabuat boru sian peparan ni nai pos-pos. Bah, burju-burju hian peparan ni nai pos-poson. Tabu-tabu do lihat tuhami akka si panganon. Malomang lepa akka punguan ni nai pos-poson. Atong sayang giap ma di romati Tuhan kamuna hamuna dua hami madong amuna modo adong akka ulaon di punguan ni nai pos-pos huju hami do hapu nakpe hamu di hutaon dang lupa hami di hamuna atong di pasu-pasu Tuhan mahamuna di buka sasadera nunga gabe dapat pasu-pasu hamuna na pinasahat ni naposona. Mau lihat ma di tuhata, mau lihat ma nang dihita salu. Nah, dison nunga mar jojor hami dison, torot sopiga do hami naik pasahaton nami ma akka silasir hanami. Sayang giap ma itu gabe lasmaro hamuna i na marumah tangga hamu saat tujuh atau pramusik nami neng rumah kami tu dongan nami sa Pariban mau lihat mak iya iya cerita burung
Kau tidak kodok tahu. Perpangiduan au sehingga makeluarkan bahagia mu tujuan odra. Tak kasih buat kamu omba hari kita bapak punai hutau. Baribamu itu naik hutau seluhuna. Satu bulu ujung. Nah masuk itu unak koran apa nih pestonian retahita. Walaupun saya pesta tong marapak kita nih udah. Saya tamu. Di hai matangnya ngatung tua mata di batas yang dia keluarga na bahagiamu, keluarga si Tiruon, terlumob keluarga si Tohang, keluarga na dia na lulu, terlumob ijol di Tuhan ida, dia keluarga na bahagiamu. Jadi ada orang kata pasu-pasu sa kita tapi karo keburu ba to. Setabi di luluan na berbahagia. Tarluma bima di bapakku. Au baru ni si Pituama baru si Tumorang. Setabi sapulan setabi dah. Di soon inang baru omakmu maaw di hutaon. Hatakon nagagajang. Alana marsogot haduan pajuk pahita di tengah dalan asay tadaho au omakmu daho no papam di son. Paribamu pe godang do. Mulai sian baru lubabatu sahat tudong marpadan godang do paribamu isod denang. Pesak kutu hoy nang tung masay gomos. Unang oloho ijo ne harapat da. Rejeki do idiho. Hanok kujulan naryon. Donga musaur matua ma ibotokon helani silubang gaulon. Donga mugabe. Donga musaur matua. Tordokon nayahado. Nah sadok ikodok konomu doi. Jala tuho ito helani lubang gaul unang jo imana adik manang sayang manang hoy torjo borung siakangani guarna da ito da rejeki do idiho donga musor matuon dongan mugabe malodo ho ito dibuat toro tong marbun jadi donga musor matuon dongan mugabe ano kujulan narion agak gajang hatakon ito, kita sahuta. Alana ti ari Sabtu mararsabat doh ito. Sipata singgah ho tuja buda. Godang do paribamu di son, mulai siya boru lubabatu sape hudongan na marpadan. Ingot tami. Unang tiki holan di pestaon, hamiloja. Da pesaku. Ngagodang helaku. Alay so hiado pero tuja bu martabaru. Di on, ya kinau dan percaya alay toku. Ikorodo hamuna. Nang pepogo sao. Ikorodo hamu tujabu. Moliate ma. Terus berstagi ke jahe do tiga panah. Omahami lubang gaul boru bebere do dong marpadan si hotak di bagas sakutaton. Jadi makuling do mudar nami. Begitu roh telepon makuling do mudar nami. Iru laban hita sisa ada anak sisa ada boru di perlabani terlalu bima penguatan di bagas sedarion. Jadi unang marisuang sudah ka nata jalo sia tuhatai marhite hela doh boruta lasmar nami di si sesor matu amada mangate doh inang tua doh keluarga salu nasib berstagi oti mana baitu ho boru doh tohela ini tada ho mul hami sudah di son abang boru pe simba tu ami doh hutan dado jadi adong do silwa nami perhitian nak ketangiang di bagasa tikion pasaton nami mei songon hatani ulosi asa gajang tong barita gabe gajang barita horas toro niulosor rabuna si toro pinompar mahamuna tuarek kan may hudon marhide kata yang nami si matuam hulam anggia di jalo tuhat itu arek kan may hudon imahera pesan syak kami jada nabadwahon unang mariswang sudia kaulahulan yang banyak sihon perpadanan parsarepi umuna holani do harapan nami jala lasro hamuna lamar na dua-duai di bagasan akulat dan bagasa darion jadi di son pasat tahun nami maka marhiti tangiang dohonon nami itu hamuna hela dohot boru. Asap itu mau go mata nyari 12 anggo mati ni bulan. Setubu manak dia pertahi ulu balang do boru main olo pangihuta. Mati tu. Di berdua ni habi ma hela. Asa makuling mata gading hawana do palu-paluna. Setubu manu kamu anak buah baju do boru mai si pai dua. Hemat itu. Saat di Solo masa batu batean. Nunga sahat ulam muna di batu pahamuna tuhami hula-hula muna marga lubang gaul. Sarum mahita gabian, sarum manang kita tovar horasan. So ngoni mahata manabay hatani babakot, pesan
sautik ingok ma bapak kodang tiga lumpang gaul. Oke? Gabi horas hosa hang baruku. Mola dong suku-suku mutu au songon nakateng ma bangani naroham buru marbun do nahualam. Dah buru marbun. Jadi songon odo dah ba. Arong do hatan itu hatta madok tinggal horon ni amana ma tinggal horon nama amana holam madapot to sinoduk. Sarupa tibal balik songoni nang dohot mempelai perempuan. Itinggalon orang tuana holan humokop sinoduk. Lapatan na di si komarsada ni rohaham terlumobi da parakku kan. Ikomarsya minaminan marsi tukol-tukolan. Apalagi kita namar pariban kan. Kebetulan mo siya samarka hita. Kan? Jadi nakaniya kahatan ni hula-hula tahata pasu-pasuan. Nang dohot hata ni yakini. Siyan gereja ama tapat dita patorakon nakisongod dia halak marumah tangga. Molohami paribammu akabapam sirohonon nami asang dia hata nauli hata nanenggan. Na pinasanya karaja ni hula-hula taon. Asa dapot songon nanido ni nama tuai. Muara ne puli jonok tu si bulan. Sudah hata nauli nang hata pasu-pasuan. Nang pinasahannya karaja. Suang-songoni dah do karaja ni hula-hula ta. Sayang dia may sahap di pasahat Tuhan. Hemat itu. Asa pak ko mapagabe hodong mabay balobas. Saha mato parak ko si gabe-gabe. Suang-songoni matong nang dohot akasi horas-soras. Hemat itu. Asa binangan ni bakara matu binangan ni sarula. Daw masya kamu mara marhiteun ulam munaon. Gabe matong akka na taula. Dison hami akka bariba muribo kami do. Ulos si toro rabu si hapal pasu-pasu. Asa mangala mangulo si daging mau do mangulo si toding. Jadi molo petu songoni hatan aja pesian hami akka mangudam do akka baribammu bastu hatta manggohi pasu-pasuna. Mau lihat Ade nama lo. Setebi ka bapa. Oh. Molo. Gabi. Jadi mulai tema dia kedamang dok dainang akam borukku na borukku. Belohami dong atubum narosian tanah karo. Dak kapalang hulalahami haburjomune. Na diudur hok kamu hami mangudurhon boru do elat tutu bagar si coro sa rodi tikio. Jalamar pangidoa kami tong dono korapa udur do hita tong pasikop tonok ka bapa kaino nang dia kamang baruku na baruku. Pepeng sorma tua mahamu na saluhu na tujulan narion say jumpa makarin na ulin na dadenggan jumpa do pehita tujulan narion. Holan hata mulia do nabuhi tarpasak nami siya dongat tubuh muna naro siya tanah karo maradupon hamuna hahanggi nami na hudapat tami na dihuton do ang waro manami na baro nami sidok buti mahami siya kadamang dainang boleh hati para sidoli na baruku. Oh lo. Pada nama lo. Asari pasatawi Februarilas nyaruhana. Baik mak kodang nomor 5 baik. Lagi baik. Ate
serta salendang, balik serta salendang, beng beng. Magoro sude arsa dirohaki mulu di lambuku mo solang rohaki rado hoto ito hahonga hahonga sayangi maaf Magoro sude arsa dirohaki mulu di lambuku mo solang rohaki rado hoto ito hahonga hahongia sayangi maaf Sira, audo hoto, satu lupa ho, satu lupa ho, bisa jadi sira, audo hoto. Jadi yang tulang tabunan. So dia ya ronami ba. Rare mamu dia ronami. Baima. Orang pada waktu si kacang makara. oh lo tuh. Orang dope dia ke tulang dia mendoa. Iya. Itu kudang pala dono kuhata kan. Abor tohang. Dia tuh kalau tuh berekod do ba, kalau berekod no siudusaku. Jadi agudang pengalaman di honang tiur. Jadi hola sada do siana pakai maholong nasi debata ima buat tu bagas muda nang hola ni do siana. Jorolani tulangmu, tulang nih bapakmu, mereka pijak. Jadi aku bere, saya pas tua mamu, sondok nih gere jenak ngani. Jadi aku tua masih ronokku. Tubuh lah matu musik koru, jorok nih perbatua. Tubuh anak mamu, tubuh koru, dongamu saru matua. Hei matu tu
Ya, lek kamu jo. Setuju. Lek kamu jo. Jadi soalnya do, selamat menempuh baru mariamu, memahami akad tulangmu, opungmu, si Hobbing. Sehingga mamu keluarga na bahagia, tujulan neron, di keluarga nang dijulun itu hani. Jadi di son di bawah kami do ulus na gajang. Gajang barita gabi, gajang barita horas tujulan neron. Songon hatani nama tua madonon nami. Balitang pagabi mana tinamutapuan. Ari muna dua do gabi, alam ngatak kasamu marsi pololoan. Matutu. Pitu gorni hari 12 gorni bulan. Tuktu dia pe malaka satu sima dapota persaulian. Matutu. Mesita batua perlingkungan di Siboro, debata daw sila tua. Salu no mahita di Parorot. Matutu. Songoni hata siya kami tulang narawot, hatakon hata taban. Bona tulang nami, bona nyari, rodi tulang ruwok nami. Huhalasok kami do di hararomoni raja nami. Marpangi do kami di nahurang nami. Totong majari hamu hami di pargol muna. Songoni do ben hauboto hami raja nami. Maradopon razai hula-hula nami saluhuna. So tung mamak kurangi dia kaholong muna itu hami ka pargil muna. Dalam marpangi do kami raja nami. Walau di pasat hamuan non dia ka pasu-pasu perhitian di pasu-pasu. Marhiti ulus nagajang si torok rabu. Nian neng rodo hami marsop batu depan ni razai. Alema mereng dia ka partiki kita raja nami. Walau tung penoris dia ka pargil munaon. Majalangan no di hamu nadung di pasatamu dia kaparhatian di pasu-pasui. Las marahan razai siduk poti mahami di pargelengan muna lubang kaul siduk poti mahami di saluhuna raja ni hula-hula nami. Alusi leku las marahan nami raja nami belodung disipul di pasatamu dan di pasu-pasui mbak bulak mahamu musi itu ngana muna rope hami raja nami siduk poti mahami jalau damang. Malu ya teh raja damang boru. Jalau hamu ma Jadi ina ma. Jadi mau lihat ya ma, asal roh kami lau pas hatun ulus rajang tap si torok rabu. On cerita, jadi tung sono pepa musik, au ngame tua, ale laguna poso, cuman cerita. Ono lo ramet ya. Modo au mangidohon laguna memang ono kan iko perahu cinta do. Alanya asa unang gawiarong muba-muba. Iya. Oke permusik nami pasang perahu cinta. Pasat pangaritaran na permusik nami perahu cinta na. Iya. Panggilan itu lang yo. Dapat to nama. Bagapat perahu ne. Manglono. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di dagu jantungku bernyanyi
Raja nami di pertikian ope Roma hami neng marsoba tu do pen raja. Poda muna do raja nami namat dok dang sudah ina pudu ni asosako palia. Dang sudah nang pesibeno sosadia. Alai martang yang Mahmud akatulang akupung dulu baru. Asa tunggabe na niulan nami sinurunak kapinahan nami. Tujulan narion bolam tulina. Bolam tulehe na nanang sobahonon nami. Maradopon raja ni hula-hula. Siduk poti mami dirajai saluhna hula-hula nami. Sope deh muna malo nami. Roman marsoba. Tu adopan ni raja ni hula-hula nami tulang nami. Satu bona nari. Badawang ma musi sope. Dapat to nama. Iya, tak sopa. Gunung lalap di arta bertibio, sominoto maruju kodo, sai manatap tu gijak tu sabulo, namanoto hasan kadiho. Togeleng di barada, harajau di debata, rapaho lomang guruho, hata di debata sikok mabai tiho, nagopo do morongoro, ajuk do debata la sumari hoko. Ibo todo hosomo, anak kombiar saku, kita tak perdagolanku, tidak sahimu, dia puroha, mula onda jati ura anak konku, saya jadi barohamu, setunggal beri luho. Unang alang roh tutuhan, unang lilian, pakai malaka, roh arahon sudena akan itu Yesus ma pasahan koluri akan lebih debata rade mancalo pardosa nagoda ayah busana ilu-ilu tidak marsak ala besai. Jalo. Ibo todo hosomu, anak kombiar saku, kita tak perdagolanku, tidak sahimu, dia puroha, ulaon najati ura anak konku, saya juti barohamu, setunggal beli luho. Unang alang roh tutuhan, unang lilian, pakai malaka, roh arahon sudena akan itu Yesus ma pasahan koluni akan lebih debata rade mancalo berdosa nagoda ayah pusana ilu-ilu tidak marsak ala besai. Togeleng di barada, harajau di debata, ramaho lamang guruho, hata di debata sikok mabai tiho, nagopo do moro-moro, eduk do debata la sumari hoko. Baik mai dihami tio las paduma Tuhan sahat. Sahat di salu, sai sahat ma, lumar horas ada, horas ma tutu, horas. Opoku, pahopu bawa do pahopu guru. Ama hola nau do pung muna hadir son. Ba
Sianggia mau julon narion, Tuhan mana madongan di rumah tangga muna. Dilihat Tuhan masih atau Tuhan muna, jala dilihat sadar dari roha. Pahopu baru. Ulala audo na jonok ngolo tinggal hamu di parutuan. Roro hamu pamerikanya pungmu, ngama tua hami. Mulorong pe nabar lui hurang di hamuna, pabuat tua pungmuda. Jadi canggih matuhan nama masuk muna, song katani natutua madonokku, amel sitap badua parlinggaman si borok. Peteng mahung sari matua amat tadi batama totong namang rorot. Batutu. Ani ang pabagabe tumundal ho si tuluan. Ari muna matong gabi mula olo hamu marsi paololoan. Batutu raja nami. Sa ni solu sa tupotean. Leleng mamulu mangolu amat tadi batama totong mga lepaswasuna jala sa gabian. Batutu. Batung tepete takki paupu paulit do papu boru ba tuam ba napasaton akka pasu-pasuna songoni mata siya nopung dah. Wala tiopong. Siat. Bolo di hanguluan on. Na paling utama bere Dr. Boru. Danga dong bolo akka ada to do nomor 2 di pelengkap kehidupan. Bolo na paling utama di hanguluan on. Alahu pa berek-berek ko. Jut-jut doho mangihuton jala mangulahon partangyangani na mamuji do pasangapod debata. Na paling utama di hanguluan adalah takut akan Tuhan. Bolo selagi olo do be tamadok mauliate tutua di sudi akan masa di bagasang ngulutta, maka Tuhan tidak akan pernah tinggal diam. Idokan ang berekan. Jadi di saluhunay ngagurang naking hata pasu-pasu. Senggiat Martina ngimbar benigi amat tade bata. Dapot di hamuna di gua akka sadani roha. Marhite-hite penyerahan diri tu debata di pasu-pasu hamu duhut gugu na sumurungi. Asa tung sahat hatani nama tua nama dukong. Asa tu sangkar maporik tulubang nang satua. Asa tu nari mana mangihut sinur akka pahapamuna gabe mana niula pasu-pasuan ni amat tade bata. Batutu raja nami. Marhiteo ni amang pede nami. Asa saha na uli saha na dinggan tubere nami duk buru nami. Bame jolo amang gudang na pasu-pasui si tulusa deh mabat. Jadi adong lebih mana bayar raja nami. Setebi jo raja naibaho. Gabe. Asa manang nabuhapi bolo na jagari julu dotok. Gabi. Mul habi pe manghutor raja yan noon. Dohonon nami dotok hata nami sa wote. Ala sa dapat jawad duhita. Dabotom raja nami. Mola ate. Jadi mulai ate ma dito hata. Mulai ate manang dipunguat di bagasan sadaron dipunguan na marlas ni roh. Dihamuna margasitohang. Gabi raja nami. Keluarga besar. Aurodo bona tulang muna margasibolo. Molo pe diulas ni roha tong do hawa diri. Diulat ta apalagi di hamuna markasitohang. Amang baru gabi tulang. Unang iberkom torok nami. Tung pehola nun hami uhum do na makatay. Adat. Jadi molo pe tung sono di haroro nami so tung marbuhabay no kam nang baru. Jasaw ni madi paulip. Pahopu las rohaku. Nukubigi nung marbugas so musedo ang kiku burlub magalo nang kiku di. Dah sahali pahopok ko. Marhitehon nung dialapo burmarbud di bawah satikon hamilas dorhana. Atani nama dua nama dok. Dang piga sirukas tumap borbonan. Dang piga jolma saut sinakka ni rohana. Omma sinakka ni roham pahopok ko. Alay pisak ko tuho dah. Bereng pahopok kita. Dah itu dah. Bereng dah. So tung balialian noni. So tung anong amat diri. Unang anong humigi hami soni. Apalagi hami opong. Muruk do opongan na soni. Dah. Ikon nanggapan mo. Nanirot mo'y ito berlubang gaul. Dah. Unang gabi hubering marsugo di
Merbekas surung nih. Begak dohu berengi. Tuh dah. Ima pesakku tuh itu. Jala bolo maksoal hamu di dalam rumah tangga biasa doi. Unang arong maddo tihas ni sasahala. Dah. Akasilas ni roh hatahon. Marsilekan dus rohamu. Marsitehon nang gikin hata ni padetay. Ikos sada hamu hudolok kutarwa. Unang be mardua. Dah. Berku pahopu. Lasarohan namin opung mo dah. Masyat tuhata. Apo hamu mayan nom martungan di jabra. Madu. Alani sa masulu sa matubatean. Lunga sa di ulok ko ulam mo sa daron manggalarada nagoko. Tuhula-hula tamar kamarbun. Sa gabi ang maho sa horas-horas dah. Tungsong ni pehatana jepet siya naw bonatulang ni papukon asmarhamate. Ngabi Raja Nami, Alip. Oh, musik. Lanjut, Mak. Songono Raja Nami, Pama. ay tungdian no salah hami. Tolu do pinuangin. Namakatayon, na ibaho, malaw, dohot sipulon. Ay puasa lah mi Raja Nami. Ay kuarong ison, dia kaulala na maramarangi, kurang manggora hami. Ahudalang nawala patanak yang arong dobete. Na sotar gora. Jalabudo partikian omado si dohonon na. Masuk ni mak, sada mata ta. Saudara. Jadi songo ni Raja Nami, dung sikop dibuat di pataruhamu songo pareten ni pasu-pasu, las jujur maraja yan nomor baris tong di inganan ni Raja. Songo ni mabawa. Gabe horas. Pita Raja Nami. Amang pandai ni Nami. Dapat toma.
soni mauluk tulang nami. Hidok nama tua dan sudah pulung ya sejadi balia. Dan sudah uhum nang pe pabainan nami nasusadia. Molotung pe raja nami holat tangan marsopa. Hami maradupor rajai. Balasma rohani rajai. Asa Roma hami saluk na aka pahopumon. Pinubus nito di munaon ba. Mangaradi marajai. Gabi horas. Ale seta bidah. Dihamu pamurun na. Naking tarjo di sopa 1,000. Kebetulan naking nangarong gabi horas dosen desida. Arong di sopo na tulang. Jesong oni ma para siduli. Aneng rona niya kapamurot ta. Nang pasahaton dia kanabar. Sopa ni nasida marhite-hite. Dilasri rohani nasida bolo hola tanga semar sopa penna. Je masutuan non asa hamu mangipuli para siduli. Gabe. Nami dineng Roma hami dapat razani hula-hula nami asawami magodang nahobar tusi dapat damang ma pengantin tidang adong sadaman yo ulus na hidok adong karjol ya dapat
Jadi mula Amang boru. Las roh nami Maria atau dinami. Pasu-pasun nami doh tangyang nami tua mata di bata. Agia ma. Asa jo baka main na hotang jala manang natudia be bere nami manang napahupu nami. Tusima dapotan persaulian doh pasamota. Iya, So ni betul. mahata si monang siak kami raja ni hula bulung malay mentem. Mabi raja. Nata ni numatua nama dok. Tinay wawai tiyo binay tu panuhatan. Bae masih tiyo las padu mutu hasata. Berek kudok burukku. Bolo di hari saderio nari nauli hari nadengkan. Naung di patu pada bata. Bolo marhagugun di bata. Bolo hita holam berdalaton. Dia ngulu-ngulu si genupari. Nang di bagai satiko bere. Roham yak katulang. Allah tung mas segudang dia kanauli kana dengkan pasu-pasu nya mataraja do inang suri pada di hari saderio. Tamado ham yak katulang mo. Opon nami maho mertunga di bagas. Merhite holong do asir rohani tuan. Sayang giat martinang ibe begini merbinige amat tadi bata. Dot akka sahala niak kaputan na perjolo. Ditangihon akka ululuta. Jala dioloi akka pagiduat. Diala pertikyanon. Sidohonon nami tu hamuna dua. Disalut na kapas-pasun uli pas-pasun ringkan. Siam nama taraja. Marhite-hite akka hata na uli hata na ringkan. Hata poda. Dohonon nami matong. Songon hata ni akka na matua na matoko. Asa horpo sitiko daduk. Percepalan na walu. Perbarutua mangalilit. Na manggagat di belian. Mangalualu nang dihutan. Disaluna ka pasu-pasunuli, pasu-pasu ni amat taraja. Atong, apumunay may martonga di jabu. Asa botardo ita putih botardo. Nang pigapasu. Disaluna ka pasu-pasu nauli, pasu-pasu gabe. Siya na mataraja, dote inang suri pada. O pamunay may martonga di jabu. Atong, asa sa nauli sana din ka. Asa meme di babaw di belian. Tu dia pa yung mangalak ka. Diulot tadi sa derion. Saha tuwa na arina mangihut. Say amat teri tama nagabi pasahato sudi akka sinakapan ni Roma. Atong sa masulu sa matubutian di Tigaras. Nunga sa di pasahat amat taraja inang surudada. Nang hami akka tulang maka pasu-pasu nauli. Pasu-pasu na dingkat. Saha matok kamu tu panggabian. Saha ma tu parhorasa. Iya matutur raja namin. Songoni ma amang pade namin. Asa dibuk kami nasida martonga di bagas. Baim mamang laguna lagu nasian huriay ba. Ya, oke. Tema. Itur minumay si tiyo-tiyo. Itur jo po matulang akka harbu ipiri.
Ay payas Diyos sa tokinon. Baru namin na sa tupalibi. Pasugi ni hami geleng umarga si Tuhang. Seulima tutu padok ninipi. Martabataba madihami dalam ni pangumuan. Mangaso majolo akarajai. Asa huduti hami akaulon nami Raja Bulon. Sungani madohonon nami mauliate ma. Lanya kapartiki ado Raja nami Raja Bulon. Dang terpakai hita tikion nungai lopa sikopon akaparada totai. Imana sisa jalo hita akaparhitian ni pasu-pasu jakula ulata. Molo tung itongan ibagas piano.